Mbili atifotokozere. Honorable, muli bwanji? Tili bwino kayi. Tili bwino. Dziko la Malawi, masiku ambuyo apitawa tinamva zino kuti mwatengedwa ndi apolisi. Timafuna mwina dziko lidziwe kuno kuti anakutengani chifukwa chani? Pa zifukwa zimene zili zosagwirizana ndi ufulu. Dziko lino ndi la democracy ndipo aliyense ali ndi ufulu wolankhula. Choncho ngati ndakondwera kuti ndikankhule, palibe amene angandilese. Chifukwa chomwe munamva kuti ndatengedwa kwa anthu amene akudana ndi chilungamo, koma si nkhani yokuti tikuopa. Tiyasiye makhoti agwire ntchito yawo, chifukwa makhoti akuno amayendera malamulo. Munamangidwa limodzi ndi Honorable Kamlepo Kalua amenewa atuluka dzulo. Tsopano inu sitikudziwa zono kuti leronso nanu muli gulu lopatsidwa nawo belo kapena zikhala Ine bwanji? ndapasidwa lero belo. Kusapita ndikuonesa kuti ine ndilibe wamantha, ndilibe mantha ena aliwonse. Ndikubwera kuzakhala nawo ku mzathuso wa ku Livingstonia, mbusa amene wamangidwa pa nkhani zoopsezana zimenezo. Ndiye ndinabwera kuzakhala nawo. Chabwino. Ndatuluka pa belo koma ndakhala konkuno kuonesesa kuti chilungamo chichitike. Uthenga kwa Malawi onse amene amakufunirani zabwino kunjaku? Tikuthokozeni Amalawi chifukwa cha mapemphero amene mwakhala mukuti pasa. Komanso tiyayikiza abusa athu amene apasidwa kuti 2 o'clock mawa ndi pamene azamve za belo yawo. Tiyeni mutipase support, ifeyo tilibe mantha ndipo tiyima pa chilungamo, ndi chilungamo chokhalacho chimene chizati. Zikomo kwambiri. Zikawa. Thank you, sir. Thank you. I think we need to get me out. Mwana uvuta.